Kreativitas dulu. Oh iya, iya. Oke pemirsa, ini kita mau menuju arena dulu ini. Wendo. Kita mau ke arena ini, tapi keluarga mau masih foto-foto dulu. Yang kecil mau paling di depan. Oke, nala. Oke. Oke, siap. Lihat sini dulu. Satu, dua, tiga, lagi. Om, lagi, lagi, lagi. Oke, siap. Satu, dua, tiga, lagi. Tahan, satu, dua, tiga. Lagi. Oke, bebas. Satu, dua, tiga, lagi. Tahan, satu, dua, tiga, lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Oke, baik. Tolong, oke. Tolong, oke. Kasih tong. Lempa. Oke, pemirsa, kita menuju ke lokasi Tedong Silaga ini. Benih jo. Wah. Oke pemirsa, ini kita menuju ke lokasi Tedong Silaga di Taramba, Marakanani. Wah, yang bahaya lu tuh lulangan itu tuh. Ini motor lulangan macam ni. Ya, ya. Malelo lu tuh kedua namanya. Bagaimana, Mbak Iren? Kasih lagi, Bos. Ya. Mari kita menonton dulu. Kita pergi menonton Tedong Silaga. Oke, baik. Mbak Nani itu sangat tuh. Lama-lama ki ma'silaga te. Dipantau-pantau saja. Bener lah lako. Ono mbele ola lako. Ono mbele ola lako. La bisa kan ono tadi lako to. Na buda lala ni tilang. Mandala liu. Nenek na buka ada. Biasa dulu penampung. Iya. Berta. Udah lama lah minta panggung. Kampai dolo. Kampai mi. Makalidik Berta. Jaringan tidak mendukung di sini. Digara tu misa pakambina Sandi. Tole pa, pakambina Jos. Makalidik jong te saba' mabuka. Sering ku petombang inde to. Alai mi, benar karena silaga jo tu. Silaga tedong inde tu, Bang. Denora la more tedong silaga jo. Balorok koi uma. Tar la silaga tedong jo te. Pindah lokasi. Mengkalom kom tamale. Ah, betul nambemu. Kotor di bawah, Mak. Kita makan ikan terus. To panampo jo. To panampo pole lu jo. Sama ya tu tori, sama ya tu tori, no, no, no. Mandala ni dito. Apa ini, Bang, Suraya? Pindah koras.